Sudo ada ang doktor mga pangga nagpustahan. Nagpustahan sudo ang doktor. Nagulay-ulay da mga pangga sudo ang doktor duman sa ospital. Tamang-tama da nagluwas da si kunyan Paigoryo duman sa ospital mga pangga. Nag-iika-ika na da siya. Pipilay-pilay na. Sabi pa lang kasusarong doktor. Ngaya pa di, iningiyan lalaking ining nagluwas ngayon sa ospital na nag-iika-ika na ngaya pa di. Pustahan ngayon kita, hulaan ko. Na-disquido yan pa di sa motor. Hula ko, o ano pa di, gurano ang postata. Jismil, larga. Larga. So saro man na doktor, naghula man. O ako man pa di, Jismil man ang posta ko sa imo ha. An hula ko dyan sa lalaking iyan, kunyan iyan na iika-ika na. Dahil na disgrasya sa motor, an estimate ko pa di inborn iyan. Inborn. Nakuha niya yan, kan aki pa siya. Dahil na diskwedo. Ngunyan, may ng ibang makakapatunay kayo ito. May iba si Paigoryo. Sabi ka sarong doktor nga, maray pa pa di, haputon ta na si ining lalaking ini, si Paigoryo, kung naano siya, nag-iika-ika siya nagluwas digdi sa ospital. Nga ning maaraman ta na kung si say sa to'y ang gana. Pag kaulay ni Naki Paigoryo, Paigoryo, marahin na aldaw tabi. Nagpupustahan kami kaning padikong doktor, kung naano ka, ano tabi, Paigoryo, ang nangyari sa emo ta nag-iika-ika ka na. Yeah. No. Ang hula ko Paigoryo, na-disquido ka sa motor. Ang hula man kanin amigo kong doktor, inborn an sa imong pagiging pilay. Sabi pa lang ni Paigoryo mga pangga, ara mo dok, gabos kitang tulo, sala ang hula. Ako naghula man ako. No. Taho na ako, dok, atot sa na ito. May kaibanan pala. Kaya pala nag-iika-ika na si Paigoryo mga pangga. Akala niya, atot sa nito. Ito pala, may palaman. Sabi sa iriga, para nag-utot, namupo. O di gabusin ng tulo mga pangga, sarala suhula ninda. Sabi ni Paigoryo, gabos kita dok na tol, sarala ang hula ta. Ang hula mo, dok, na disgrasya ako. Ikapan, doktor, ang hula mo sa kuya, inborn ni. Ako, dok, ang hula ko, atot sa na ito. Atot sa na! May ano pala, dok, may tapuyas. May tapuyas! Inian ko niyan, mga tugang. Advice ko sa endo. Nung kananggad ka mong maglakaw kan sa enong kalakawan to yung igwa ka mo nin LBM, tatalagan kun ang bayad sa CR dyan sa Terminal 5 pesos ay baka masanggatosan ka mo kang pabalik-balik. Tama na! Ano nga pa di para 5 pesos man sa nang bayad sa CR? Ano man tasanggatos ng ginasto mo? O kawasa pa di, may LBM ako. Pag wala mang unlimited, tapasirising ko.